Бур ӝытэн! Мар вайиз арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз, иворъёсын адӟытонамы. Студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Алнаш ёрос жуг-жаг куян интытэк кылиз. Инкуазез утёнъя прокуратура коммунальной службалэн ужысьтыз бадӟым шекъёссэ шараяз. Соос жуг-жагез утялтон ужен лицензитэк выро вылэм. Шаерын вӧлме грипп. Нырысетӥез учыр пусъемын Балезиноын. Пётр Пушкин тодэ: возьмано-а эпидемиез? Нош Вероника Ваулина шараяз вань висёнъёслэсь эмъясь амалэз. Со кезьыт вын пыласькисьёсын, Можгаысь моржъёсын тодматскиз. Таиз ар шаерын инкуазез утёнъя арен ялэмын. Нош Алнаш ёросын со кутскиз ӵапак та ӧрен герӟаськем керетонэн. Инкуазез утёнъя прокуратура коммунальной службалэн ужысьтыз бадӟым шекъёссэ шараяз. Соос жуг-жагез утялтон ужен лицензитэк выро вылэм. Озьы вордӥськонысен алнашъёс свалкатэк кылизы. Пусъёно, жуг-жаг куян интызы ёросын одӥг гинэ вал. Кык ар талэсь азьло ёросысь жаг куян ужез ас вылаз «Тулкым» огазеяськон басьтӥз. Но ӧраз рос-прос пырыса ӧз вуы, лицензизэс талазы. Мугез — инты уг тупа санитар врачъёслэн куронъёссылы. 21 числое ми со организацилэн представителенызы потомы жуг-жаг куян интые и отчы пуктыломы шлагбаумъёс. И кызьы мар та решение кутӥське уже, проверять каромы. Санитар врачъёслэсь куронзэс быдэстон понна коммунальной возёслы коньдон кулэ луоз. Нырысь ик полигонэз кенерен котыртоно, КПП пуктоно, жаг улэ бетон вӧлдоно. Та вань ужъёсты лыдэ басьтоно ке, трос уксё кулэ. Вылаз ик та интые кылем-мылемъёсты висъянъя станци лэсьтыны чакламын. Кыле на возьманы гинэ. Район участвовать каре республиканский программаын целевой по отходам. Отын строительство мусоросортировочной станции луыны должен милям Алнаш районын. Али солэн проектэз дась ини, госэкспертиза со ортче. Госэкспертиза положительной луиз ке, кутскыны должен строительствоез. Выль станция пуктон пумысен проектэз юнматӥзы ке но, могӟетъёс соин гинэ ӧз быре. Одно ик санитар врачъёсын огкыл шедьтоно луоз. Оскиськом, что судебный органъёс шедьтозы, как-то, значит, милемыз валалозы, что не только милям районын сыӵе ужпум секыт жуг-жагез интыянъя, и со одӥг нунал куспын уг лэсьтӥськы, солы кулэ время. Югдурез тупатон вылысь одно ик шедёно элькун программае, сотэк коньдон уз висъяськы. Возьманы кулэ, жаг нош али люкаське гуртъёсын, урамъёсын. Александр Бекузин, Оксана Худякова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Камбаркаысь химзаводын туэ 70 тонна пала кылем-мылемъёс, отходъёс быдтэмын луозы. Мимала Камбаркаысь объект гособоронзаказъя чаклам ужъёсты шуркынмонэ ик йылпумъяз. Ваньзэ-вылзэ 38 тонна чурыт кылем-мылемъёс но 27 тонналэсь ятыр кезьеръёсыз быдтэмын. Южтолэзьысен гудырикошконозь отын Саратов улосысь ваем люизитэз быдтыны выризы. Ижкарын бензинлы дунъёс берло арня вискын ӧз воштӥське. Со сярысь ивортэ Удмуртстат. АИ 92 бензинлэн 1 литрез али 27 манет 64 коньы сылэ, нош 95-етӥез 30 манет 28 коньы. Азьвыл сямен ик дуныз кылемын дизель топливолэн. Со 1 литрез туннэ 31 манет 35 коньы сылэ. Но промышленностья но дыкужымъя министрлэн Олег Родионовлэн верамезъя, туэ бензин дуноялоз. Солэсь дунзэ йылэтон чакламын Россия правительствоен. Кызьы тодмо, бензинлы акцизъёс будӥзы ини выль ар кутскыса, соос эшшо 1-тӥ пӧсьтолэзе будозы на. Вань ватсаса бичам уксё сюресъёсъя фондэ мыноз, валэктӥз министр. Кезьыт куазьлы луыса ӝуало автомобильёс. Та толэзь куспын гинэ элькунамы сизьым машина изъянмиз. Берпуметӥез шуэрес учыр пусъемын Воткинск карын. Иномаркалэн кузёез корт валзэ электроплитаен шунтыны ӧдъяз. Машинаез ӝуаны кутскиз, озьы пожар гаражысь кык машинаез быдтӥз. Нош туннэ Балезино ёросын эшшо одӥг машина ӝуаз. Мугез автомашина пушкысь электротыл нуись езъёс изъянмемын. Спасательёс ӵемгес машинаосты чакланы куро. Нимысьтыз пусъё: моторез шунтон вылысь уг яра сое басмаосын, фуфайкаосын шобыртыны, озьы капчиен тылпу кенжыны быгатэ. Лыдпусъёс сюлмаськыто: кылем арын 163 машина ӝуаз. Уфа но Пермь каръёсы табере 30 минут куспын вуыны луоно. Аэропорт нимысьтыз рейсъёс радъя. Уфа но Пермь каръёсы лобӟыны луоз Як-42 самолётэн. Рейсъёс толэзяз одӥг яке кык пол радъямын луозы. Перме лобӟисьёс тырозы 490 манет, но 490 манетысен 1500 манетозь Уфае мынӥсьёс. Кытын эмъяськоно? Кык ар талэсь азьло калыклы эмъюртъёсты бырйыны луонлык сётэмын вал. Висись мурт матысь эмъюртэ вазиськыны быгатэ, нош отын солы одно ик юрттэт сётыны кулэ. Но та ужлэн но аслаз радлыкез. Нырысь ик курон гожтоно. Та куронэн висись эмчи доры пыроз, соя ик регистрациезъя улон интыяз тупатэм поликлиникаысь висисьлэсь эмкартазэ ваёзы. Больницаез воштыны луэ арлы одӥг пол. Таӵе луонлыкез кылем арын кутӥзы 22 сюрслэсь ятырез шаерамы улӥсьёс. Куд-ог висисьёс ог вакытэ пӧртэм больницаосын эмъяськыны тыршо. Одӥгаз лор врач доры вазисько, мукетаз окулист яке мукет ӧнерчи доры. Но тазалыкез утёнъя министерство одӥгзэ больницаез бырйыны куре. Озьы валамон луоз, кыӵе эмъюртлы кӧня коньдон висъяно. Шаерын вӧлме грипп. Бускель Казань, Уфа, Пермь каръёсын эпидемия ялэмын ни. Таяз арняе гриппен нырысетӥ висён учыр пусъемын элькунамы но, Балезино ёросын. Ёрос эмъяськонние вазиськисьёс трос ке но, эмчиос буйгато, эпидемия сярысь вераськыны вазь на. Тросэзлы ОРЗ яке ОРВИ диагноз пукто. Азьланьтэ Пётр Пушкин. Балезино ёрос эмъяськонние вазиськисьёслэн лыдзы ӧжыт ӧвӧл. Тросэзлы ОРЗ яке ОРВИ диагноз пукто. Пусъемын гриппен черлам мурт но. Пуэдлэсь утиськыны юрттысал вакцина, верало эмчиос. Но тросэз ёросын улӥсьёс солы пумит луизы. Уг тодӥськы даже вераны но. Туэ арын мон ӧй пукты. Кыӵе ке арын пуктылӥ но, мар ке мыным ӧз юртты кадь потӥз. Туэ же мар ке отказалась. Пуктылӥськом. Ӟечлыкез вань-а кыӵе ке? Быдэс ар висьытэк улӥськом. А шуом, калык верамъёсъя, тани чеснок нуллыны косо, сугон сиыны косо, со амалъёсты лыдэ басьтӥськоды-а кызьы ке? Сое но сииськом. Юрттэтэз вань-а? Конечно, вань. Эмчиос пусъё: вакцина одно ик пуктоно, со тазалыклы чылкак уродмыны уз сёт, висёнэз капчигес вормыны луоз. Но туэ Балезино ёрос эмъяськонниын 10 сюрс котыр гинэ прививка пуктэмын. Каджинэс, соос пӧлысь луо пинал муртъёс, пинал муртъёс. И соин ик милям туннэ нуналлы ичи вӧлмемын паласькись висёнъёс. Адями висьыны кутске ни ке, ӝегатскытэк эмчиос доры вазиськоно, луонлык ӧвӧл ке, эмчиез ӧтёно гуртэ. Со учкоз, эмъюм выписать кароз мед, ӧвӧл ветлоно больницае, отын трос калык, секыт ветлыны адямилы, мед врач лыктоз гуртэ. И ӧвӧл бер ӧтёно врачез, ку осложнениос луо, сое эмъяны туж секыт луэ. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, шаерын грипплэн кык пумо вирусэз шараямын. Шаерын улӥсьёслы чакласьконо, вируслы вӧлмыны луонлык сётоно ӧвӧл. Но ӧнерчиос малпанъёссэс шараяло. Эшшо но тросгес висисьёс луозы вуоно арнялэн пумаз. Нош Балезиноын улӥсьёсты эмчиос буйгато. Ёросын эпидемия сярысь вераськыны вазь на. Туннэ нуналлы лыдпусъёс кылем арын кадь возисько. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Висьытэк кыльыны, висёнлэсь утиськыны одӥгез амал — кезьыт вуын пыласькон, оскыто Можгаысь моржъёс. Соос одӥг нуналзэ но кельтытэк толалтэ но люкмесэ пыро. Можгаысь кезьыт вулэсь кышкасьтэм муртъёсын пумиськылӥз Вероника Ваулина. Можга карысь тыметын люкмесэз дасяло но сузяло. Татын крещение гинэ ӧвӧл, котькуд нунал вуын уясьёсты адӟыны луэ. Нунал но уй куспын йӧ ог 10 сантиметрозь кынмыса вуттэ. Тыметэз йӧпырослэсь тазатэм бере, дыр вуэ зымыны. Наталья Геметеева ньыль ар ини моржъёслэн огазеяськоназы пыриське. Нылкышно моржевание спортъя чемпион луэ. Эшъёсыныз Россиысь ӵошатсконъёсы пырисько. Огполаз 25 метръем люкмесын час ӵоже уязы, рекорд пуктӥзы. Нылкышно шуэ, кезьыт вуэ пырисьёс ӵем уг висё, висё ке но, вакчи дыр куспын йӧнало. Чувствую меня на работе очень плохо, температура до 39 поднялась. Позвонила вот своим друзьям и позвала их на пруд. Мы приехали. Я три раза сходила, окунулась в прорубь, температура нормализовалась. Это действительно было так, что холодная вода, она лечит. И мы это убедились не раз. Можга карын тол куазен пыласькисьёс ог 20 пала. Котькуд выль эшсэс татын сюлмысь пумитало. Зыми первой, и собере кыкетӥяз кышкай, конечно, это, и собере кыкетӥяз уже круг, пичияк гинэ круг лэсьтӥ ас котыртӥ, собере дальше больше, шуом. Мылкыдды кыӵе вообще, мар сётэ? Туж умой, туж умой. Прямо настроением ӝутскемын. Мылкыд туж умой, таӵе чебер природае потӥськод, а. Соос татчы вуозы инэксэз пылатон нуналэ но, Инмарлэсь тазалык курыса вӧсям вуэн пыласькозы. Угось Крещение уе дунне вылысь вань ву вӧсь кылъёсын чылкытатэмын луэ. Быдэс дуннеысь музъем улын но, воздухын но мар ву капляос вань, музъем вылын но, посудаосын но, кудӥз ке чылкыт, юоно кадь нормальной чылкыт ву, ваньмыз освящаться кариське со нуналэ, со уе. Раз сыӵе святой нуналэ, сыӵе святой освящённый вуэ пыриськод бере, кыӵе ке но пичи оскон кулэ. И лыптылыса ӧвӧл, а оскыса, шумпотыса, кирос поныса. Чыртыын, конечно, обязательно киросэз мед луоз. Нош кин кезьыт вуэ пырыны кышка яке тазалыкеныз уг пӧрмы, дун-чылкыт вулэсь кужымзэ басьтыны луэ юыса но ымнырез пылатыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ыш-ыш-ыш. Туннэ инмарлы оскисьёс понна бадӟым праздник. Инэксэез пылатон. Та нуналэ вань мылкыд карисьёс вӧсям вуын чылкытатӥськыны быгато. Со понна шаерын 63 люкмесъёс дасямын. Кылем арен ӵошатыса, куинь поллы тросгес. Ижкар тыметын гинэ куинь люкмес дасямын. Туннэ соосты вӧсязы. Черкын ужасьёслэн верамзыя, зарни ву вань сьӧлыкъёслэсь чылкытатэ, висёнъёсты улля, тазалыкез юнматэ. Туннэ уин люкмесъёс дорын спасательёс но ӝӧк эмъюрттэт сётӥсьёс ужалозы. Кылем арын дун-чылкыт вуын пыласькыны ог 13 сюрс пала адями мылкыд кариз. Кылем арын милям спасательёслэн эскеремзыя Ижкар тымет вылын трос калыкен йӧ лэйканы кутскиз. Соин туэ ми ӧдъяськомы, одно ик дежурство организовать карыса, йӧ вылэ адямиосты кӧняен ке, кӧняен ке лэзьыны, малы ке шуоно сыӵе шукрес учыр вуттыны быгатоз быдэс йӧ пилиськонлы но. Таӵе иворъёс вуттӥзы йӧскалык редакциысь журналистъёс туннэ. Вылез адӟытон эфире потоз вордӥськонэ ӝытазе. Котьку сямен 19 час 40 минутэ. Нош азьпалан шутэтскон нуналъёс, ӟечком соосты пайдаё ортчытыны. Ӟеч луэ, пумиськытозь.